Tutto pronto, è tutto fottutamente pronto Ok, vabbè nel frattempo che venite tolgo pure sta altra mod, devo togliere Della rene Il botto funziona, la paura Abbandonalo, che poi come stavamo? Stavamo che avevamo perso un battaglione clamoroso Siamo in netta difficoltà Stiamo in netta difficoltà, ci stiamo pure per arrendere Quindi praticamente abbiamo perso la guerra Male, male E io mi dovrei fare pure tutto l'esercito Che siamo senza uomini Morra Arena, no, Morra Arena Cioè, ho visto bene, siamo solo in 4 Glamato Odos Sono stati rimossi allo gioco, perfetto Perfetto, siamo pronti Siamo pronti Non aspettiamo nessuno, ho dato Poi, attento, ho riformato tutto qua Ci hanno rotto il culo, toghi per gli altri Allora Aspetta Cioè, 2000 denari Qua ho parlato solo con uno Zero cibo, ma no, ho perso tutto Ho perso tutto Merda Il grano 8 è ottimo Quindi me lo chiedo tutto Lasciamo senza capienza superata Giustamente, giustamente Sono solo 4 gatti Non possiamo portare troppa roba Quindi per ora Ce ne prendiamo 8 Poi Tocca indietroggiare La puttana Questa è un'altra sconfitta Arrivano sti 92 Dove cazzo andate? Che perdete pure voi Dove sta attento ai predoni Mi fermo Allora, fermo Bello Raga, sto Sto un picciato Ma scusa Il nostro brano ancora non l'ho chiamato io Perché abbiamo fatto tutto di fretta Pafo Cioè, ancora non arriva No, è vero Perché Questa è prigioniera Di Tovir Questa è prigioniera di Tovir Zio porco Porco Guarda, sti 8 Sti 8 che hanno a maseca subito A proposito Fammi un attimo Il nostro eroe Il nostro eroe Si prende I soldi Ci serve tutto l'aiuto possibile Prima io mi devo Auto aiutare Daily Gold Daily XP E ok Oh Che vuol dire Auto 71 E' più forte di me Usa il potere Puoi riuscire Com'è l'equipaggio Allora Fammi rivedere un attimo Ah no Un equipaggio Sì Per potente Equipaggiare Vediamo un po' Livello equipaggiato 3 Boom Questa è una bestia E' più forte di noi E poi qual'era Seguito Vediamo se ci abbiamo I soldi Seguito Recluta Seguito Rifaccio un'altra volta Ma quanti sono Scusami Il messaggio Il messaggio Non è stato Perché L'antica Precedente 30 secondi Ok Tra un po' Lo convochiamo Lo convochiamo A renditi Ok Loro non si rendono Attacchiamo Siamo in 13 Ma Vediamo Quanti sono loro Guarda quanti cazzo sono Innanzitutto Sugli scudi Regali Il gruppo di Non te lo dice Quanto è il gruppo di Ehi e Herbes Siamo in 19 Ah beh E' vero Io sto a fette Io sto a fette E' vero Mi hanno dato il cavallo Questi sono più veloci Da me Vabbè Li sfondano Prima che io Certo Il cavallo Invece Avevamo detto Che ce lo dobbiamo Prendere Oh Due Devassante Porco Due Devassante Comunque un po' di uomini Abbiamo perso No Devo staccavallo Lo scudo è inutile Vabbè Ok Ne abbiamo fatti fuori due Dai Abbiamo preso un po' di XP Hermes E' sopravvissuto Ok Questi potenziali Qualc'è il balestriere Solo uno E' tutto di merda E' tutto di merda Deve ritornare pure Il nostro fratello Vabbè Un po' di cose da vendere Un po' di cose da vendere Per Rifare un po' di soldi Oh senti Io sto giudizio Sti cazzo Ok Dobbiamo reclutare Dobbiamo reclutare Stiamo impicciati Abbiamo perso Qua la battaglia Infatti Tra un po' se rendiamo Questi avanzeranno pure Ancora Niente Oh grande Gudra Che scappa E' ma come faccio A richiamarla Devo fare così Gudra Non ha il momento Disponibile Non ha il momento Disponibile Dove stanno? Stanno nascondendo Poi dove sta forza Forza stampa Sta unita Ci va un bel torneo Allora Bisogna regole Unicatturati Non ce ne frega un cazzo Il torno Ce lo facciamo subito Tra Pena niente Il giorno Quanto il giorno Arena Partecipa L'ambasciatore Vabbè So solo Con la balestra Viscio L'amoroto Viscio L'amoroto Ok Ascondiamoci Dietro L'albero Bello Bella La balestra Guarda Quella Infame Ottimo Amo Mi vuole pure il cavallo Senti che ti dico Lascia la balestra No Ho preso lo scudo Un segreto Povero il cavallo Fenomeno Quattro contro quattro Questa volta siamo noi A cavallo E' son bloccato Aia Ragazzo di vita C'hanno Bello Cavallo accoppato Comunque Quanto è bello Quando gli accoppano Il cavallo E casca Si rialza Oh Discio L'amoroso Oh Questo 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 Quanto ne fa Ok dai Quattro Quattro Marco Due C'ha capito Come si rialza E mi uccide Mi sono fatto Ammazzare Mi sono fatto Per fortuna La nostra squadra Avanti Ok Quando c'è lo scudo Nulla po' No No vabbè So stupido L'ho lasciata La sola So stupido Ma c'è il sonno Oggi Oggi sto un po' Cotto No vabbè Ci servivano pure i sorti Tomund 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 Vince il torneo Andiamo a vedere un attimo la classifica Che non mi ricordo Ricordo a tutti Che si possono unire Adottando Tutti possono unirsi Adottando un eroe Che dove La classifica Tomund Tomund Belle re Cazzo del torneo Eh il re Tovide è quello che c'è rapido Stupelato de merda Stupelato de merda Noi quattro Non abbiamo Mi serve un cavallo Io vi voglio il cavallo Sono stato poco stupido Infatti abbiamo perso L'armatura Fichissima Poi al massimo Scendo Però Nelle emergenze Ok Vabbè No Aspettiamo Ecludiamo Qua Già preso Siamo solo qui Ci servono uomini Ci servono uomini Eccoli Ora 5-4 Altro torneo Più a fianco E' un 28 Davide è salito di livello Così Recrutando Qua stiamo 55 Armi una mano Armi a due mani Che cazzo L'ho preso a fare Il cuore nero Che non siamo buoni Equitazione 2 Ecco Perché Ha torto il cavallo Lo sta a fette O lo fa a fette Bello Però A me piace tutto Però Ormai Punti sprecati 4-2 Qui Siamo lanci Innanzitutto Questi che vogliono Alcuni briganti Per torneo Qui Anzi Prendiamo la missione Dei briganti Prezzi eccessive Qua reclutiamo Non ce l'ho più La faccio pure Sto torneo Due contro due Oh Sempre in balestra Porco due Ci ha provato Quello Si è abbassato Ma non ci credo Un'infame Piede quello Nooo Non l'ho fatto in tempo Madonna Oggi niente Oggi niente Oggi niente Tomund Ora Tomund Ma è troppo forte Ma è fortissimo Porca puttana Ma ho perso Con delle nonità Ho perso Ho perso Con delle nonità Allora Speriamo che questo Suole aiuti con i briganti Che stanno A fastidio I disertori A destra truppe Sì mi servono Mi servono E allora Vado da questo Questi volano Aiuto Si ritorna indietro Si ritorna indietro Ora non siamo utili Alla cauga Perché comunque Da poi ci arriviamo L'esercito Quanti sono 1100 Cazzo Cazzo Mi sto a perdere il battaglione Ma ma se stai tirati Per al volo Tanto si è incastrati No perché si passa E mo gli si taglia pure il punto Perché Stanno troppo lontani Infatti E allora ragazzi Mi chiama In Blandia L'andiani Non siamo io L'andiani No no La sedia al castello La sedia al castello Mi sto perdendo Correre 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 Con altri uomini E prendo qui Non è tutto E proprio Ce la facciamo Ce la facciamo Ce la facciamo Siamo in pochi Caggia Siamo arrivati A 45 Il massimo Che possiamo fare Qua serve Forza Stanno abbandonati I migliori guerrieri Ok Ho finito Con i soldi Ma come ne so Accorto Duro due giorni Di stipendi Ovviamente Si Sette Che fanno Arrivo Donna c'erano con me Unisci te la sedia In corso Vabbè Gliel'abbiamo distrutto Sanno sono 197 Ma ho fallito La sedia Non mi ricordo Chi è? Cusate È stato libero Ok Aiuto esercito Invierere Le truppe Però Partecipiamo Partecipiamo Non ci avrò Comando Niente E' fatti Porco Due Porco Due Io regalo Mezz'ora Mese Anche se Arriva la catapulta Non mi sposto Sto con loro Come una catapulta Non c'è Il controllo Di nessuno Ah si Venite con me Sugli scudi Alla fine potrei attaccare con la lancia a piedi Ma arriva la catapulta Ma guarda quanti siamo È bellissimo È bellissimo Me taglio da solo Oh Arrivano le frecce Porco Due le vedo Le sparano Le sparano Pure noi spariamo Sembrano proiettili sulle mura Guardate il fumo Guardate il fumo Oh ma io devo convocare Devo convocare Convoco Ma le scale Forse è un altro eroe E' lui E' quantissimo E' Lucan Oh sto un po' in crisi Guarda come volano le asce Oh non so Ehi Tira su lo scudo Porco tu Ci stanno a piano Ti proteggerò L'ho presa L'ho presa L'ho protetto Guarda che bello Che si Porco tu La catapulta Un'altra Eh no Devo andato Devo proteggerlo E' stupido Porco due Arrivano proprio Chissà in 3D O col VR Si si Cazzo Zio Alza quello scudo Porco due Non l'ho mai vista La torre Mi dispiace Caro Ti devo abbandonare No Ho entrato La torre Oh Con me Con me Con me Non so se entrare Con l'ascione Oh c'è Ma cazzo Ci distrugge una torre Dal sedio Porco due Bello Perdido Li uccido Dalla scala Salite Sono tutti già pronti Ah carica Questo è un boss Dai salite Salite Vai Sarvi uno scudo In queste occasioni Avanziamo No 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 So cascato Malissimo Ma lui Canta che sta a fare Sta a spettare L'arrieta Poi chi ci sta Ecco Hermes Il figlio Pieno di sangue Pieno di sangue Pieno di sangue I giovani I giovani A serie Questi sono i compagni Di aereo Perfetto Perfetto Oh fermi Ma sono io dietro Non ti ne ha seccato Ma nessuno Stanno a scappare La battaglia è finita Dai Ne ho uccisi un bel po Dai Presso un guerriero Dai Oh Ci va No Ammazza Parti così Io non vedo l'ora Io non vedo l'ora Gio Di Mazzari Non so se hai visto la conferenza È stato pure Goliardi Non so Comunque Gio Tu ci sei mancato Se i giorni Ma puoi adottare un eroe Cioè Ci sta forza in questo gioco Forza Napoli Ci puoi stare anche tu A fianco a me O contro di me Danni subiti Dallo scudo ridotto Non mi interessa Questa è buona Giavellotto All'ama larga Ma subito No Comunque di Mazzari Non vedo l'ora io Non vedo proprio l'ora Infatti bello Domani ci divertiamo Sì Ma il campo è un'altra cosa Sì Sì Quello sì Però dai Ha studiato Ha studiato Se spera Ok Bottino Castello preso Quanti mi sono morti? Qualcuno Ma è morto qualcuno? A parte io Che sono caduto Ok No Comunque davvero Adotta un eroe Gio Se vuoi Ti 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 Tocca fare C'è Non è male Però guarda Se io scrivo forza Forza Napoli C'è pure il mezzo Er Er mezzo Però è pensionato Perché è un codardo O è un codardo Quindi ci puoi stare Anche tu Allora Stiamo Con questi 1027 Parlo con altri membri Questo è il bordo Oh Ma ci posso provare Cosa no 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 Chi termina nel contratto Con i preditoli Cioè no Cambia l'idea No Non si può Non possiamo far niente Con lei Vabbè Entra nell'esercito No in realtà No Abbandona Devo reclutare Devo ancora reclutare Reclutiamo Sono caduti Sono caduti Certo nessuno Ha fatto l'esperienza E poi No Sono fiducioso Ok Che colla Tanto è tossa Però secondo me Almeno da come dicono Ci stanno più sorrisi Però valla a sapere Valla a sapere Sono poco curioso Deve vedere Però che succede Qua non posso addestrare Altre truppe Infatti immaginavo Però me ne vio io Allora Altre arciere Questo Non è abbastanza Denaro 6.000 Non ce l'hanno Ma No Ma Vado Stazzo Seria Ma poi Non ha da Seminare Subito Da me Se Io sto C'erano FC Comprarmelo Ma Ma Troppo Troppo uguale A quello Vecco Non so Allora Io ritorno Con l'esercito Non si sa Mai Entra Vediamo Che cazzo Ma io Tanto cibo Ce l'ho No ma Conquista Qualc'altra Cosa Che cazzo Fate Non so Che vogliono Farsi In Cerno Vabbè Io so Preferito Quindi Un po' De vita No ma Comunque Dai Domani Domani Non vedo L'ora Pratico Di scattalo Qualche Punticino Tu Fallo Lo stesso L'eroe Giovane Compagnia Di Cinque Vitore Blandiani La Se Che Non Compa Mercenario Niente Regano Attacca Forse Perché Ci Stanno I Verdi Demenzi Abbandono Un esercito Perché Un esercito Aggiungi Membri Da Scelta Da L'epodo Lo so Questi Non fanno Non c'è del castello Vabbè Ovviamente Non a me Ok La truppe Siamo pieni Che vuole Che faccio Vado a suo nome Rados Attento Oh Sono partiti In modo che me ne sono nato Sono partiti Verso Verso Va Vi faccio Ad esploratori Vi faccio Ad esploratori Andiamo a sappiar Castello Dai che Tra un po' Se non finisce Se rendiamo Qua Lo faccio Partire io La serie Lo stanno Andando Lo stanno Andando Guardi che Punta La Varceg Arrivo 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 Stanno A punta Varceg Obiettivo Di guerra L'assedio Super Assedio Giovanni Puoi aiutarmi Se fai un eroe Anche se Clicchino Buono Buono Siamo L'assedio 1200 Contro 455 Per ora Per ora Noi Ci serve pure Cibo Quindi Razziamo Razziamo Vanno a costruire L'arriere Buono La torre Che mi è piaciuta Io In torre Come sempre Però Cazzo Il bilancio Scende Loro Lo pago Il cibo Dono Magna Ha condiviso Le provviste Con i due soldati Ho speso 020 Influenza Porca Puttana Perché Non ci ho provviste Ma sto Accorgendo Andato Siamo pronti Attacca Ma l'arma che bello Allora Convochiamo il nostro Hermes Che Dunque dà sempre una mano Dobbiamo sfondare demore Se non serve Dell'incontro Una schermata L'ordine Limitata Questo significa Che i signori Più anziani Di te Sceglieranno Le proprie Formazioni Per primi Ti auto Segna Posso andare solo Dagli arcieri Dagli arcieri Ah non neanche Come Adopiare gli arcieri 51 52 52 Oh come li prendo Volentieri Non mi schifo Con me Anzi Sugli scudi Convochiamo Hermes Hermes Ah ecco Andiamo con tutti Gli eroi Infatti Quindi tutti Stanno qui Super Ma a me Non piace Cioè Oddio La riede Mi piace Ora vado qua Oddio Dopo qui Dove Andare Non Vogliamo Porca Puttana Attaccata a Volontà Attaccata a Volontà Sì Sì Gli scudi Ma io già posso salire Ma io già posso salire Non si è incastrato Oh puttana Oh puttana Cazzo Ce la sfondano Ce la sfondano Ce la sfondano Cazzo Cazzo Ce la sfondano E' distrutta Ritirata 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 Sfondata Porca troia Porca troia Non è risoluzione La riede E mo puntano La riede Porca troia Ho le scale Guardate O me Sono messo Proprio Mi sa Una punta Premo Manca Inoltre a bocco Chissà se la posso Ma mi ha colpito Una freccia Mi ha colpito Una freccia Ma la posso Fia sta palestra Sì Però poi Non c'è un cazzo Cazzo E poi ce l'oppisco Negli scudi Scala Le scale Arrivo Insieme a Herbert Dago inizia da Marcon Arrivo Perché non salgono Tutti subito Stanno a morire Tutti La sopra Ma li rinunciano Dalla scala Guarda quanta Genere Prima sono morto Di caduta Dobbiamo stare Attenti No ecco Non riusciamo a sfondare Aia Bastardi Beccatevi No Beccatevi Stare come lui Sul campo di battaglia Acceleriamo Vabbè La dovremmo aver vincere Anche se si perde In botto In attacco Infatti Io mi causo Non salgono a sufficienza Guarda il macello Guarda il macello Ora è stato pure ferire Niente Qua no Non riusciamo a sfondare Non riusciamo a sfondare Ma scusa La rieteria L'hanno sfondare Ma questo Ma perché sto per te I nemici Non posso ritornare Il personaggio mio Ma stanno in fuga No Niente Non si sfonda Un massacro Un massacro Però si è uno ancora In tanti lì Ah no Invece hanno sfondato Eccoli Quante cazzo Di perdi Caccia all'uomo 480 I caduti Contro i 273 Quelli di difesa Però buono Gli abbiamo preso Gli abbiamo Gli abbiamo preso No Vabbè Poi via truppe Che non possono Ah vedi Posso scegliere Che decido io Che decido io Il resto Il resto A me non mi hai dato Un cazzo Frate Perché sono solo Un mercenario Bastardi Senti Mi serve cibo Però guarda Quanto cazzo 8000 Non fa il grano Dove neanche c'è il grano Te credo Fase di guerra Non c'è cibo Non c'è cibo C'è cibo Abbiamo risposto Allora Fammi andare a comprare Un po' di pesce Perdi 5 morale Ok Bitter Defect Abbiamo perso Io devo pagare Un tributo Di 1340 No Non ho capito Blandiani e Sturgite Ne hanno fatto pace Non ho ben capito Che è successo Sapevo che sarebbe Che ora ero Repul Anzitutto E compro pesce Acquista A me compro Tutto il grano 1000 deciboli Ah C'è cazzo Vabbè Non to Un po' Dimentiamo di più Ah no Vedi abbiamo perso Abbiamo perso Ieri tornato Varce Che pure il castello Oh merda Senti Parliamo con Con queste Scusa Se sono separati Eh vabbè Capito Proprio adesso Un attimo prima Si separano tutti Eh Qui si stanno da Le mazzate Ritorniamo a casa Allora Sono pure sopra Rette Credo Ma servono Gruppo Vado lentissimo Ma notizie Dei fratello Fratama Ok Richiama Lei Richiama Dai Ottimo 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 Ma mi ha perso pure qua Gruppi Quartier Mastro Esploratore No c'è Sto solo Vabbè Ok Questo a destra Gruppo Ora lo posso fare No No perché c'è sempre qualcuno Do stanno La merda Troppo impressi Se ne è rimasto uno Ne è rimasto Guarda Vi posso accettare Perché ne è rimasto uno Reclutiamo Stavo sempre a regolare Oh torneo Ce lo facciamo C'è pure una persona importante Qua dentro Quanto voglio Una 700 Stai bene Dove stai Gli altri giorni Non possono vendere Dove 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 Vende Con la dieta Non ti darò nulla Non stavo in guerra con nessuno Quindi Facciamo i lavoretti E parteciperiamo ai tornei Ma tu mani è tosta Ho due porco Porco due Oggi non ne vinco uno Porca troia Non ne vinco più uno Vince Carfield Facciamo una cosa Giustamente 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 Voglio vedere una cosa Voglio partecipare Si può Non siamo Non siamo Con her La safe E muori Ok Se vinco Che mi da Quanto non mi da Il minerale Si colpiscono Bravo Hermes Mamma mia Che coppia Eh Primo Te dovrò Un per culo Contro Che sei basso Perché sei basso Mi stavi ammazzando Ma come con l'arco La finale Ho due Che stavano Non è in punto Qui c'è Non mi vedi più Non mi vedi Sei uno stupido Vinco il torneo Non vinco il minerale Ah vedi È una nascia Da lancio Quella che volevo Quella che volevo E comunque Danno fendente 70 Ah no Se io non lo lancio Non mi fa Vede quanto fa Questi sono cinque giornotti Questi sono quattro Mi fanno pure schifo Ma quante sono queste tre Mi piace Mi piace Ah Gli artigiani Non possono vedere I prodotti Dove li devo portare? Alla via Ok Andiamo subito Porco due Guarda che viaggio Come fa Andaci tu Ma se incontriamo qualcuno Un po' pure Un'altra Cosa che faccio? No vabbè Non serve adesso Quanto stiamo di grado? 92 sui 150 150 150 La voglia Ne tocca fa De strada Qua non ho venduto I prigionieri Infatti siamo lentissimi Qua pure pieni Qua pure pieni Oh Altro torneo Glamoroso Ah Ed è arrivato anche Il bafo Sta a piove Parco due Dove usci pure Dove È arrivato anche Il bafo Finalmente Come sta il bafo? Sta apposta Dovrei via il cavallo Dovrei via E Ci andiamo a fare Il torneo E all'arena Per te ci vai Asce un'altra Cervaccio Danni 70 Buono Stanno andate qua? Mi hanno preso? No Non posso Contrullo E finalmente È arrivato in aiuto Non so chi Eh ma è morto però Sei morto con onore Ti vendicherò Ti vendicherò Rimasto da solo? In realtà contro due Perché Uno sta lontano Ne devo approfittare Ne devo prendere Distanza da quello Ottimo Oddio Dai che oggi Non ne ho vinto Uno Adesso Arco E due mani Pericolosissimo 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 No ottimo Ottimo Mi hanno rotto il culo Ottimo C'è pure Mi fratello Però devo andareci contro Due eroi contro Cazzo È tostissimo È tostissimo Pure domani Porco Due Porco Porco Due Non ne vincerò Una oggi Non è possibile Oh Magari vince Bafo Ce lo guardiamo Ce lo guardiamo Che è bafo Ecco Il primo che colpisce Vince No Porco Tu Niente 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 Ragazzi Oggi Non ne vinco Uno Forza Mi manca forza Mi manca forza Scorso la caromana Del mercante Non posso Non posso Cazzo Cazzo Quindi Uno Devo buttar via Ok Porca Prigionieri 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 Ok Non so che sta a succedere Non ne vinciamo una Non ne vinciamo una Stavo ancora in pace col mondo Dai Io che aspettavo a fare la guerra Ottimo È arrivata pure la pischella Che io a lei Volevo far qualcosa No Lei deve far parte del gruppo Lei Deve far parte del gruppo Quindi Mando via questo E come stai messa Tuo equipaggio Come stai messa Male La chiave Lei con l'arco È forte poi Ma gli devo dai punti Ma gli devo dai punti Lei è forte con l'arco Gli devo dai punti Che io ho dato a lui Che io ho dato a spada Ho sbagliato 5 termini No Cavallo Va bene Capirai Vado un po' più Spedito Un mezzo a casa Sbagliato Sbagliato Forse Adesso Con lo spazzo a scudo Mentre ricarico Ho sbagliato Devo pure tornare indietro Ma non mi va di tornare indietro Di tutto Ricarico Posità di ricarico Quando ruoti Tavallo Balestra Questo lo fa tutto Una besta Una besta Siamo velocissimi Formazioni strette Leadership Morale quando attacchi Questo Fascino Che figa Tanto lo mannamo Sposata Da qualche parte Pivono Prestiglio Influenza Per ogni problema Ok Battaglie Commercio Ok Ok Abbiamo finito Intendente Invece Che serve Un botto Perché Lo farà lui Il nostro intendente Quindi Fa così Poi Due livellini Due livellini qua Due livellini qua Due livellini qua Anzi Fiamo una stessa Uno Uno E uno Ok Diciotto punti Siccome siamo potenti Intelligenti No Come avessi qua Due lo sapevo Accetto Accetto E poi E poi E poi E poi E poi Lui c'ha tutto Lancio Ok L'arco Un'opera Quindi Chi se con cui L'arco Mi fa Inutile Questo Si Eh Foriggiatura Lo possiamo far Foriggiare O Ci penso Un po' di leadership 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 Salva Siamo arrivati Dalla che L'hanno fatta Questi 89 Questi Questi qua Non ho capito Che sono Guarda che Merde Questi Gli vorrei Far culo Chi sei Piede Stai merci Ah Ecco Che manca Il clan E devo Riassegno A tutto Quartier Mastro Bavo Esploratorello Ingegnere Rapischella Mi manca Un kerusico Kerusico Come canzio Mi manca Un medico 89 Sono troppi Conti possiamo Adesso No Sempre 45 Non mi posso Terzo 66 Innamore Gluta C'era qualcosa Che Non mi tornava Perché non c'erano Il nostro Fratello Gluta Ma Più non posso E ora Sicuramente Una guerra Sarà Tra un po' Forza Poi ce la prendiamo Contro i briganti Sì Certo Ovviamente Che cazzo vuoi Credo che tu Dobbiamo impegni simili No Dove c'è Losti impegni simili Dobbiamo fare Dei briganti Vicina a sta zona Ma mancano Cinque giorni Quindi è impossibile Ok Quindi aspetto Cinque giorni No Questo Se andiamo a fare Stanno incastrata C'è pure Il ripuglio Qui Ma andiamo a faccio Ma gliela faccio Io sono Le forest Quella fanno Loro Alcuni briganti Sì Ma perché Che cazzo Non posso Per niente Perché c'è Qua missione Vabbè Dai altri dieci uomini Che cazzo È questa Ma che stanno In guerra Quei verdi Boscata La caromana Ce lo farà A fare In boscata La caromana Sì Sì Allora Noi Adescheremo Un po' Per diffondere La caromana Molto Nutrida E carica D'argenteria Che si è stata Richiando Verso Vai E segui La mia caromana Mantieni giusti Distanze Perché vengono Attaccate Voglio fare Le battaglie Voglio Uccidere Ok Vai Birraio Allora Che lo si esegue Sono loro Siamo Un po' Tardi Ok Ci siamo Ci siamo Ci siamo Cazzo Siamo Fette No è vero No ci serve Assolutamente Un cavallo Venite Ecco dove prendere il cavallo Non c'ero io Non c'ero io Ah perché sono proprio scarso Bello Bello Venite Dove siete Porco Non posso manco usare lì Sul cavallo Vabbè Sono scappati Eh Senza Quello siamo Troppo lontano Dall'azione In via Troppe Uccidete Tutti Ne sono Prigionieri Balestrieri Ok Troppe In prestito Niente Non riesce A potenziarsi Non fa Un cazzo Ottimo Ragazzi Ottimo Sono fiero Di voi Sono fiero Di voi Niente Regale Quitazione 10 Non c'è Manco C'è Quitazione 10 Come faccio A metà Porca Puttana Per forse In arena Ah L'arcopella Pischiella Alleluia Sono contento Forse Sapia Lui Lui c'è Un falcione Eccelso Si prende Pure Questa C'è Ok ok missione completata niente cavallo azzare ci metto un altro punticino per farlo salire ma serve mi serve armi e domani stiamo salendo oh qua siamo quasi pieni qua siamo quasi pieni eh cazzo cazzo ok vediamo qua che voglio cibo che quanto mi dura 12 giorni un po' pochino un po' pochino quanto me lo fai? 10 pure il burro ti prendo ma ti prendo tutto il pacco zio ti lascio senza senza cibo anzi ti tolgo pure sti 1100 tutti i soldi che me che t'ho dato me li riprendo prendendovi sta robaccia thank you oh niente guerre ma com'è? ma leadership più 2 pieni al giorno per tutte le gruppe del gruppo per grado 1 e 2 no tutte le gruppe successivo siamo in 66 siamo al completo aspetta taverna vie prigionieri poi se scoppia la guerra che sto più in mezzo invece la guerra è qui quindi sui viola che stanno attaccando qua sembra tutto normale bisogna aiuto con i briganti sono troppo pibe sono pochi cazzo faccio non me la prendo costi piccoletti qui non viene nessuno qui non viene nessuno aiutarmi in battaglia giustamente pure venerdì venerdì sera gente io ce l'ho stato nel pomeriggio oh torneo ho bisogno di aiuto con i briganti a finire finalmente commissione del merda posso vendere i prodotti questo vai dimmi a chi li devi vendere a dunn's guns mi piace ce l'ho ritorno lo farò lo farò ah una rapina va bene arena partecipa vediamo vince uno cristo vince una oggi è un macello oggi è veramente un macello questo l'abbiamo fatto oh tant'è c'hanno senti che urlo di sfogo vuole vincere stupido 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 lo so per lì sciamera ottimo si vince pure un bel calluccio contro lascio la necca la piena lascio la necca è piuttosto resterà mamma mia t'ho visto all'ultimo ahia eh so coglione che non credo che arriva vabbè finiva non so il cavallo dove sta eh no metti mo te pusho mo te pusho e mori parco 2 oddio ma hai visto si incastra nooo no no voglio provare a prendere il cavallo occhio mi sta pusciando come un animale mi pusho come un animale sto stronzo non posso fare nulla niente niente rega oggi non è soprattutto in mano a questo bravo l'ha colpito bravo stacchiamoci alla domanda ma il cavallo è morto forse capirà il giro giro tondo faccio a sapere così non è il pubblico adesso è bello comunque si tanta devastazione oh bravo si cupopocorno è finita dai non voglio saltare perché poi non vince a me la sporco di salve manco ma come sembra così danneggiato niente voglio sapere niente oggi niente pure la scena che ha battuto pure mio fratello che non l'avevo manco visto che c'era oggi niente rega oggi nessuna gioia lo chiameremo così sia perché non ci sta neanche forse il combattente numero uno il combattente numero uno non ci sta e attenzione l'abbiamo trovato uno importante l'abbiamo trovato il secondo uno al giorno uno al live che cazzo che cazzo aspetta chi è che c'è bisogno di una mano che c'è bisogno posso conferire uno dei prigionieri forse quello che è importante scusa ma io che c'è bisogno sì no non mi va da te cavalli no un'allianza dalle nostre prime tramite un matrimonio la mia mano anzi la mano di bakham ah no questo è con l'impero ma chi se lo in culo stava a fare un errore madornale stava a fare un errore madornale forma visiva 30% di persuasione sì assolutamente sì assolutamente sì andiamo qua dungle che dovevamo consegnare olive non mi dico ebbe restato a mangiare carmi cazzo porco due se le son maniato mannaggia troia mannaggia la troia che si bevono birra mannaggia questa si potrebbe fa dopo prendere 30 allora allora gli consegno le olive a questa 5 sono ancora mangiate quante ne mancano parco due parco due sette di turidi ne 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 compramo compramo 2214 che resta altro lì anche per cazzo questo è un buon esercito il barbino bracconieri possiamo diventa 71 stavolta c'è un'altra esplorazione nell'esplorazione canone più più velocità aspettiamo ancora un po' per l'arena direi di concludere così che comunque come esperimento del venerdì sera buona chiavica neanche un torneo vinto quindi proprio chiavichissima non morite rega no non morite qua no cazzo quello era morto aia eh no eh no no cazzo no non riega a base è assurda è assurda come serata non è possibile io che sono il re dei tornei vabbia cucina va culo senti vado alla fortezza dopo 6 e 50 parlamo con questo se no non incontro mai ok grazie ma sei costato un botto ma sei costato un botto ma non ci credo ragazzi non ci posso credere non ne vinco più una c'è tanto quanto non ne vinco più una ma comunque la neve a me pare diversa è arrivata la neve l'inverno e sai che c'è ma solo c'è staff a casa cioè si avevo visto che non ne aveva ma è arrivata fino a qua giù prima non era che tu cazzo di giro che ho fatto però siamo ritornati a casa influenza niente influenza una merda esercito i bracconieri scorta la caromana ragazzi però direi che parliamo la prossima volta direi che lo faremo la prossima volta questo venerdì che è 17 nel 17 no devastante non abbiamo vinto un torneo vabbè che veniamo dalla clamorosa sconfitta c'è quindi ci siamo di nuovo di ricostruire un po però non abbiamo vinto un torneo mai successo forse non si è visto forse forse navoli il guerriero numero uno è rimasto piccole a poche kill a poche kill quindi io direi di salutarci comunque la seconda puntata di twitch ci si è che hai capito perché tu me l'hai tirato tu non ho vinto un torneo ma te non ho vinto un torneo una cosa incredibile incredibile però bello meglio molto bello così tu sei un codardo ricordalo ma che stai fa se è lavorato che sta fa che tanto qui venerdì sera c'è poca non ci saranno sette volte campione che già tenere la terra capitato già vera che vi ha visto fermo acqua a stella ora e quindi niente dicevo questa è andata male andata male andata male però abbiamo fatto qualche a serio in teoria no perché c'è sì però la guerra abbiamo perso quindi abbiamo dovuto riva pure marcia che avevamo presa i verdi se sbaglio sono troppi non riesco a capire pare che tutto come si inizia la partita evico 3 loro omor forse se no è giù è tutto tutto rimasto intatto forse qualche castello forse qualche castello qualcuno ha perso qualche castello forse noi forse noi tipo qui non lo so comunque ragazzi la seconda la seconda live diciamo la seconda puntata della campagna è finita quindi ragazzuoli un bacione un bacio a te e ci becchiamo la prossima bella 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 grazie a tutti